Lawm tuk. Hmanthlak lo cun kan philh sual hna la ka ti le hmanthlak kha ka kal um ah ka va zoh lengmang la makha i ton ṭhan tik philh lo nak si le nan ka sawm lo zongah sawm ko hna ning ka ti. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tuk hringhran. Tui kan caan hi bulletin ah nazi pakhat tiang ti si le 12 le cheu ah phungchim thok si i mi hmai ṭhi ka van chim he cun cheu hrawng kal ding sele pakhat kan dih khawh lo sual zongah pastor nih khun a pekmi si tiin lungsau tein ngaih ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tlawmpal te kei zong lunglawmhnak van chim ta ka duh ve. Bible kan rel hlan ah lunglawmhnak van chim ta ka duhmi tlawmte tlawmte umi ka van chim ta lai. Tuchun a sunglawi tukmi Bawipa thangṭhat ni ah hi vialte Pathian thangṭhat kho ding kan ra hna i keimah zong kaa tlak lo nain nan ka dawt i cawnpiaktu ah nan ka sawm caah hin tampi ka lawm. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan Khrihfabu hi tukum lawng si loin nan ka sawm pah tawn ko nain nan caan le ka caan kha ai tong kho lo i tukum hi keimah menh caan te caan nan van ka serpiak ca khan ka van ret khawh si i Khrihfabu a ngen nawnmi nan si caah khan schedule van zoh van remh zong a har ngai ko nain ka menh caan te nan ka zohpiak khawh caah kei zong ka rat khawhnak a si i tampi ka lawm. Kannih hi full time pastor ṭuanmi kan si caah khan kan duh paoh in a sawmtu sin paoh kal awk a ṭhat lo caah khan Khrihfabu schedule zoh hau. CBC USA hna i kan ṭuan pah tikah khan CBC USA schedule zoh hauh caah khan duh ning in caan kan pe kho tawn hna lo i sihmanhsehlaw lungsau tein nan ka hngah caah khan ka lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duh. I CCC Khrihfabu hi nan cung ka lawm taktak. Tuten lawng hi nan pulpit ka hman si loin a vui thumnak bak a si cang. Ka lawm tuk. CBC USA nubu director ka si lio ah khan EC meeting kan rak tuah i hi bia nan cawk hlan ah a si. Cu lio ah cun member 300 fai nan rak si i ṭha tein na kan zohkhenh i nubu nih caan kan rak hman i cu lio zongah cun keimah thawngṭha chim a si i mi tampi kha nan rak phan kho deuh rih lo. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha tuk i tuchun nan pastor pa nih thawng a thanh ning hna khan cun 170 deng nan hong si. 21 i BT meeting kan tuah lio ah thawngṭha chim kei zong nan ka pek ve caah khan kha lio zongah khan mah tluk na si deuh rih rua lo ka ti. Kum khat kum hnih chungah tampi Bawipa nih member ṭha ṭha an pek hna. Fanu fapa laksawng ṭha ṭha nau chuak an pekmi hna ka hmuh tik hin tampi ka lawm. Hi Khrihfabu hi Bawipa nih thlua a chuahmi Khrihfabu nan si hrimhrim ko ti kha ka hmuh cahan ka lawm taktak a si. Kanmah Khrihfabu hi nanmah hrawnghrang te kan si i atu hi na van kan tei ngai. E kan i 600 le 30 a hlan ah khan tu nan pastor pa chim bantuk khan 800 kan phan deng. Pandemic chungah hin ar zuatnak he sushi he business dang he ana ṭhial ciammam le tu he 630 40 hrawng kan si i kanmah bunak nan tam deuh ṭhimṭhiam, nan karh deuh rila ti zong hi ruahchannak tampi ka nei i CBC USA bu zereng lo ah hin bochan awk tlak ngai in Bawipa nih an sersiam cuahmah mi hna ka hmuh caah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ka lawm taktak si. Khrihfabu kan dir tik ah hin van fuh duhmi van van chungtel sinak hika hmun te i van lak duhmi Khrihfabu nan si hi hruaitu pastor thok in nan dihlak cungah hin lunglawmhnak tampi um. Bawipa nih in hmang chin hna selaw a ra laimi caan zongah CBC USA rianṭuannak zongah a dirkamhtu Khrihfabu bak nan si bantukin hmailei zongah Bawipa sunparnak ding caah Bawipa nih herhnak zawn paoh in hmang ko hna seh ti kha van chim ka duh. BT meeting hi a ngen ngai mi si cu zong cuna kan don piak nubu nih siseh, mino nih siseh, herhnak zawn paoh ah nan biakinn kaupi nan on, nan thinlung innkar na kan on piak mi zong hi CBC USA hruaitu dirhmun zong in lunglawmhnak tampi ka nei i nan na hruai ning tete ka zoh tikah hin ka lungtling tuk. Cawn ding tete um i kan Khrihfabu chung zongah luhpi awk ṭhami khi cu ka va luhpi len pah te la ti khi ka ruat. Nan pumh ning a nuam, nan pulpit zong a nuam, nan mino nan hlaremh zong a ṭha tuk i kan mino an ṭha an thiam tuk rua ka ti le nan tei hna. Mino nan cung zong tampi lunglawmhnak ka nei. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna si ti kha van chim ka duhmi a si. Cun Laimi kan pa lakah kan bochan taktakmi kan pa Reverend Dr. John Mang Hup zong tuchun hna na mithmai kan hmuh caan ka lawm tuk. Bawipa nih nun saunak ngandamnak thluachuah zong an pe ko seh ti kha van chim ka duh i anih hi amah nih cun a ka thei lo men la khenglawt ka si aw. A uar tuk le ni cu phun hi uar tuk le khenglawt tiah khan cun vai a lungput te kha ai dang an ti le a si le si lo cu ka thei lo cu. Le cucaah cun hi Khrihfabu hi phun phun in zei kan ti la Khrih ah unau dih kan si ko. Kei hna kha cu ka bantuk hi a ruat ngaimi le a tuak ngaimi zong ka si lo. Zumtu paoh hi cu kan i khat dih ti khin ka ruat peng i pio mana su mana kan ti la cu Kawl holh cun thinlung ruahnak khat tein ngamh tlak tein ummi kan si hna caah khan ka lawm tuk. Nan hruaitu pastor thok in siangkai ṭi rianṭuan ṭi a cawlcang ṭimi hna kan si le ka lawm tuk hringhran. Nan chat chairman pa zong hruaitu ṭha taktak Bawipa nih an pek hna. Nan Khrihfabu hi Bawipa nih an umpi hrimhrim ko hna la ti kha ka thinlung in ka zumhnak si. Thlarau nih fiannak a ka pek hnga maw, a ka pek ka ti hnga maw, theihnak a ka pek ka ti hnga maw, kan bochan hna. Hmailei zong hin nan karh ko rih lai ti zong ka zumh i pumsa member karh lawng si loin zumhnak tuahsernak zongah ṭhawng chin lengmang in Bawipa nih an hruai ko hna seh, thluachuah an pe ko hna seh ti kha lunglawmhnak van chim ka duhmi a si. Cu pinah nizan cawnpiaknak kan neihnak zongah kannih bu cu kan tlawm te ko lai tiah hruaitu lei nih an ti peng nain Bawipa ṭha tuk, tampi nan rak kai kho. Nizan zong a siseh, tuchun zong mithmai tampi kan hmuh hna caah kaa lawm tuk hringhran. Tuchun kan caan zong ah hin keimah tlamtlin le thil ti khawhnak um hrimhrim lai lo, thlacamnak te tu in ka thawngṭha chimmi zong ngeih khawh rak zuam u law thlacamnak ka bawm ti kha van chim ka duhmi si. Lunglawmhnak kan chim cu sau tuk lai cah khan cu vial siseh law Bawipa nih nan dihlak thluachuah an pe ko hna seh ti kha ka biadonghnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu a si. Tuchun kan dihlak ruahṭi ding i kaa thimmi Baibal hmun hnih in ka van rel lai. A pakhatnak ah Isaiah dal 30 le dal 40 le cang dal 40 le dal thumnak cang ruk in cang sarihnak kha ka van rel hmasa lai. Chaklei ram cu thlah hna u ka ti hna lai i thlanglei ram cu tlai hna hlah u ka ti hna lai. Ramhla pipi in ka mi cu kir hna seh law vawlei cung khuazakip in kir hna seh. Annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si, a ti. Cun 48, Isaiah chung ṭhimṭhiam 48. Dal kua caang hleikhatnak khan ka van rel lai. Mi nih ka min kha an thangṭhat khawh nakhnga ka thinhunnak cu kaa sum. Ka thin cu kaa sum, ka thin cu kaa sum hramhram i ka hrawk hna lo. Hleikhatnak ka van rel ta lai. Thil ka tuahmi hi keimah ca lawnglawng ah a si ko. Ka min kha chiatter ka duh lo. Cun keimah ta lawnglawng a simi sunparnak kha midang he i hrawm zong ka duh fawn lo, a ti. Van nolh ṭhan ka duhmi cu mi nih ka min kha an thangṭhat khawh nakhnga ka thinhunnak cu kaa sum. Ka thin cu kaa sum hranhram i ka hrawk hna lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuchun kan dihlak i ruah ding i kaa thimmi a tlangpi bantuk in chim ka duhmi cu Pathian nih hin minung hi zei caah dah a kan ser? Zei bantuk tuah dingah zeicah dah a kan ser ti kha a phi kan chuah khawh cun hei si law ti kha ka van i thimmi si. Pathian nih hin minung a kan ser tikah hin tinhmi nei lo pi in sermi kan si lo. Sullam nei tein sermi kan si. Aho paoh hi kan hruh zong kan fim zongah kan mui aa dawh zong dawh lo zongah accident in chuahtermi ahohmanh kan um lo. Pathian nih a kan ser tikin tinhmi ngei tein sermi lawngte kan sinak kha Baibal ah fiang tein kan hmuh khawh. Le mah cucu tuchun i kan van relmi a si i tuchun zong ah hin fak nawn tein ruah ka duhmi cu Pathian nih hin hi vawlei i nangmah le keimah a van kan chuahter ve tikah a van kan ser ve tik hin zei khi dah tuah bik hna seh zei khi dah tuah hna seh ti khi a kan duh timi hi aa fiangmi tampi. tampi kan um lai nain zumtu kan si ko na ai fiang lomi tampi kan um caah mah te cu Bible he pehtlai in van chim ka duhmi cu a si. Pathian nih minung a kan ser tikah hin amah thangṭhattu dingah ser kan sinak hi fiang tein Bible ah kan hmuh. Ka mi hna hi ka ser hna lai i he ti rianṭuan hna seh ti ding caah khin a kan ser lo. He ti business tuah hna selaw ti ding caah khin si loin ka mi hna hi kaa thimmi ka mi hna cu keimah kha an ka thangṭhat khawh nakhnga ding caah a si tiah a ti. Kaa thimmi a ti tikah hin Israel mi hna Pathian nih a thimmi hna kha thimhnawh chan taktak cu a rak si ko nain kannih zumtu vialte zong Pathian thimmi kan si caah kha Baibal kha Israel mi hna sin lawngah hman awk a si tiin lak awk a ṭha lomi khi a si. Le cucaah cun Pathian nih hin kannih zong zumtu i ah kan thim ve tikah hin a sawsawh si loin amah sunparnak petu dingah amah thangṭhattu ding hrimhrim ah hin a rak kan sermi a si ti kha van langhter ka duhmi cu a si. Kan chim lengmangmi, kan rel lengmangmi, annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi hna an si ti kha aho paoh nih kan theihmi khi a si. Cu serhnawh chan na sinak te kha zeitluk in dah na hman? Zeitluk in dah ka hman? Serhnawh chan na sinak nih khan Pathian kha zeitluk in dah a lawmhter? Nan chungkhar nih khan zeitluk in dah nan lawmhter? Kan lawmhter ti kha tuchun ah hin van chim ka duhmi cu a si. Pathian nih hin a kan ser tikah hin amah thangṭhattu, amah sunparnak petu kan ti tikah khin atu bantuk Sunday zing lawng ma si la tiah hal khawh khi si. Hiti ruah cun Pathian thangṭhat cu biakinn ah a si i biakinn ah teh a si ko lai. Sunparnak peknak cu biakinn ah teh a si ko lai ti kha ruah awk um nain biakinn lawng ah si loin nifatin te kan nunnak ah hin kan nunnak dihlak in Bawipa sunparnak pek zungzal ding, Bawipa hmunhma pek zungzal ding le thangṭhat ding a sinak kha tampi Baibal zongah kan hmuh khawhmi a si i cucu a hmasa ah kan thinlung ah van chiah ding zongah ka duhmi a si. Minung tampi hi Khrihfa kan si tikah kan Khrihfa sinak nih khin zei khi dah Pathian lawmhter hnga ti hi ka ruat tawn i a caan ahcun Pathian a lawmhter lo dingmi hi kan tam tuk ti hi ka ruah caan tam tuk um. Kanmah dawng thawk khin zei kan tuahmi nih hin dah Pathian hi a lawmhter hnga ti ka ruah hin ka hngalh khawh lo caan tam tuk um. Kan thangṭhatnak hi teh ka ti a le kan thangṭhat caan a tlawm tuk. Thawhlawm kan peknak hi teh ka ti a le pek hnga tluk in kan pe fawn lo. Midang ca nun hrawmh ti le midang zong hi hrawmh hnga tluk kan hrawmh kho fawn lo. Thlacamnak ti le hawi bantuk in rawl ul zong thla kan cam kho fawn lo. Zei nih hin dah serhnawh chan kan si ve nak nih hin Pathian a lawmhter hnga ti ka ruah tik ah hin ka ngaihchiat caan tampi um. Sihmanhsehlaw Pathian cu a ṭha tuk i kan sualnak bantuk lehrul lo tein a kan zaangfah i a vel in ni ni tiang nunnak damnak a kan pek i tuchun caan ah hin keimah zong nan hmai ka ka dir khawhnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian vel, Pathian dawtnak dah lo in nun ngam ding, nung kho ding kan si lo zia hi tuchun caan zong ah hin van ruah ṭhan ka duh fawn. Isaiah 48 pakua te hi ka duh ngaingai i tuchun ah hin a hlei tein van ruah ka duhmi cu a si. Mi nih ka min kha an thangṭhat khawh nakhnga ka thinhunnak cu kaa sum, ka thin cu kaa sum hremhram i ka hrawk hna lo. Kaa sum hramhram ti si hrenhram ti cu Hakha holh le Thantlang holh tlawmte a dang men lai. Pathian in zei ruangah dah a mi hna kha a thin a hung tuk ko nain a thin ah khan sumpiak. Ka mi nih an ka thangṭhat khawh nakhnga ding caah ka thin kaa sum. Ka thin cu kaa sum hramhram i ka hrawk hna lo. Mi Baibal hi a ṭha tuk ka ti. Pathian hi kan cungah hin a thinhunnak hi i sum hlah selaw ahote chung khi dah nun aa tlak hnga? Ahote chung khi dah hi vialte thluachuah pek ding aa tlak hnga ti ka ruah hin atu nai ka chim cang bantukin a har ko lai ti ka ruat. Pathian nih hin ahote kan chungkhar cio cungah hin a thin hi ai sum bak in ai sum ko ti ka ruat. Tunai ka chim cang bantuk kanmah chungkhar bantuk khan nan nunnak kha van i ta cio ula a zeite nih khin dah Pathian lawmhter la a zeite nih khin dah Pathian hi nan cungah a thin a sauter ti kha nanmah te nan hngalh dih ko la. Bible umtu ning kan zoh tikah hin Pathian nih hin Zeicaah dah a mi hna cungah cun a thin ai sum? A thin aa summi hi a sawsawh si lo. Ka mi nih hin an ka thangṭhat khawh ve nak hnga ding caah sunparnak an ka pek khawh ve nak hnga ding caah ka thin kai sum. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A sawsawhpi hin kan nunmi si lo cu dawtmi nu le pa u le nau hna. A sawsawhpi hin Bawipa nih kan nun a kan zuahmi si lo. A sawsawhpi hin a kan ngaihthiammi si lo. Ka thangṭhat ve hna seh, sunpar lingan ka pe ve hna seh law, anmah thawng in vawlei khuazik pa hin mi vialte nih ka dawtnak hngal hna seh ti ding cah dawkaw kannih chungkhar zong a kan ngaihthiam ve cu. Cu bantuk nannih chungkhar zong an ngaihthiam ve hna cu. Hi vialte thluachuah an pekmi hna hi a sawsawhpi khin thluachuah pekmi kan si lo. Hi vawlei i kannih chung zong kan hung um khawh vemi, keimah pumpak hna zong ka hung tlonlen khawh vemi hi vawlei dat ei ding menmen ah cu a sala ti cu ka zum bak lo. Keimah nak in mi tampi a cawlcang kho, a chim kho, Pathian thawngṭha aupi khomi vawlei tampi an um. Sihmanhsehlaw zeicahdah keimah thengte hi damnak zong a ka pek ve i atu bantukin a kenkip lo ah thawngṭha chim hna a ka fial timi ka ruah tikah hin Bawipa na ṭha tuk ee ka ti. Kaa tlak maw ti cu kai tlak bak lo ti kai fiang tuk. Sihmanhsehlaw Bawipa dawtnak a vel a nganmi thawngin ni ni caan ah hin Bawipa nih nungdam tein keimah zong a ka chiah i ka chungkhar zong a chiah hna i vawleicung rian vialte a rian sunglawi bik rian ṭha bik a rian thiang ṭuan ding zongah kan chungkhar ah kan thim caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan tlak maw? Tlak nai seh hlah. Keimah zong kaa tlak lo, kan pa zong aa tlak lo, ka fale zong an tlak lo nain a ṭha tukmi a dawtnak a vel thawng a si. Zeicahdah a kan thim? Kan ṭhat ruang si maw? Si nemmam hlah. Ka thangṭhat chinchin hna seh. Sunparnak ka pe chinchin hna seh ti a duh caah khan a kan zuahmi si ko ti hi ka ruat peng. Hi Bible ka rel hin ka thin ka thinlung khi a kekkuai dih. Mah hi vuikhat nubu gospel team kan kal ka chim cang. Atu vui hnihnak ka chim si. Ka chim lengmang rih la ti hi caan zei caan zeimawzat chung cu ka ruat. Laimi zumtu ai ti komi nih hin Pathian nih serhnawh chan kan sinak a fiang lo in kan caan duh paoh in kan hman ning te hna kan chawva duh paoh kan hman ning te hna nih hin Pathian a lawmhter kho hnga ma ti ka ruah tikah hin mi tam deuh pi nih kan i fian hlan lo cu hi thawngṭha hi kan aupi a hau ko la ti ka ruat peng. An chungkhar cio cungah khin Bawipa a thin ai sum hi an i fiang cio hnga maw? Kan i fiang cio hnga maw? Kan i fian hlan lo cu kan chim leh ko lo ah zeitin dah si khawh lai ti ka thinlung um tuk. Israel mi hna hi a taktak ti ahcun Pathian nih a dawt tuk ko hna nain Pathian hi a caan cu an i bochan tuk, an i hngatchan tuk nain sunparnak an pe duh bak lo. Upatnak zong pek hnga tluk in an pe lo ti kha Baibal fiang tein kan hmuh. Le cucaah cun hi Baibal ca hi a van chuahnak a sullam taktak cu a si. Israel mi hna nih hin ka dawt tuk ko hna nain ka duhning an nung lo. Sihmanhsehlaw an cungah hin ka thinhunnak a sum bak in ka sum. Zeicahtiah keimah hi ka upat hna seh, ka thangṭhat hna seh, sunparnak ka pe hna seh ti ka duh caah a si ti kha a tanglei Baibal hin a van langhtermi a si. Isaiah 48 pakhat pahnih kan zoh si ahcun Israel mi hna hihi ngai tuah u Judah tefa hna ngai tuah u Bawipa min in chiat na ser i Israel mi Pathian cu kan in biak nan ti sihmanhsehlaw nan chimmi cu pakhat hmanh sullam ruah awk ruahmi a si lo asinain kannih cu khuathiangmi kan si Israel Pathian aa bochanmi kan si cu Pathian cu a min ah ralkapbu Bawipa a si tiin nan i phorhlaw lunghakmi nan si nan si lai ti kha ka hngalh cia thir bantukin a ṭhawng i dar bantukin khuai khawh a si lomi nan si Israel mi kong hi vui tampi ka chim kan bu hna hen cun ka chim tuk le Chim awk theih lo a chim tiah an ka ruat hnga ti ka ruah caan tampi um. Asinain Bible kan zoh tikah hin Biakam hlun hin Israel mi kong chim lo a khat ṭhit an ṭha lo. Zeitindah Bible a hong chuah ti zoh lengmang tik hin anmah background rami a tam tuk. Pathian nih an herh caan an hei auh tuk ve ning le hlawh an van tlin deuh caan an philh ve ning he Laimi he kan nun zong ai lo tuk hringhran. Kan herh caan thla kan cam khawh tuk cio ning. Sitfeih tu sitfeih pek kan ṭhawn ning. Tlawmpal te kan van sinpi deuh ahcun biakinn hmanh phak khawh si sai ti lo. Zarhkhat vuikhat i biakinn phak hmanh hi a har tuk ah kan i chiah. Bawipa nih a ka dawt i nan ka dawt caah Khrihfabu tampi ka phan. CBC USA ram chung Khrihfabu kanmah he aa pehtlaimi he pehtlai pehtlai lomi he buza a tlin lo hmanh in 80 pe wan cin cu a si kho men tiah ka ruah. Cawnpiak he meeting he a za tein ka zoh lengmang tikah hin ahote Khrihfabu hmanh hi Bawipa sunparnak pe hnga tluk in a pemi hi kan um lo ti awk si. Thangṭhat hnga tluk in kan thangṭhat lo ti a fiang. Zeimaw Khrihfabu cu percentage ning nga chan aa pummi an um ve nain a tam deuh Khrihfabu cu Sunday ko ko hmanh ahhin kan member tluk in kan pum kho lo. Cucu kanmah Khrihfabu zong kan si ve. Sunday an i thiang ni hmanh ah duhning tluk in Bawipa kan thangṭhat khawh lo ahcun zeitindah kan rianṭuannak ah khin kan va um ṭhutdir ning a si hnga? Kan inn kan lo cio khan zeitindah kan ṭhutdir ning a si hnga ti khi hei ruah tikah Pathian lung a tling hnga maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Zeicaah dah Pathian nih hin nunnak a kan zuah rih ti hi kan a fian rih lo a si hnga maw ti hi ka ruat peng. Pathian nih Israel mi hna nan lungthin cu an lungthin cu thirhakmi bantuk a si kha ka hngalh cia. Dar bantuk in khoi khawh lomi an si. Bible a cheukhat ah khin Israel mi an lungput hi cawla bantuk a si. An lung a khong tuk chimh len zongah zumh duh lo, tuah duh lo, i ṭhumh lo kha vialte ka hmuh chih a si. Pathian thawngṭha hi Laimi hi kan thei maw ti cun kan theihnak a sau tuk. Atu ṭhumi hi cu kan nu le kan pa Khrihfa si cia in kan chuak dih ko lai ti ka zumh. Kum 40, kum 50 hrawnghrang deuh hi tam deuh cu nu le pa kan si i vui zeizat dah camping kan kai? Vui zeizat dah crusade tu bantuk cawnpiaknak kan ngeih? Theihnak hin cun kan thei tuk cang. Asinain nunnak a langh khawh lomi hi kan lungkhon ca si ko hnga lo ti khi ka ruah lo awk ṭha lo cu. Lungkhon lo ahcun tuah ding khi a si tuk cang. Pek ding zong a si tuk cang. Sihmanhsehlaw kan thei tuk ko nain kan tuah kho lo. Kan hnu phung ka chim ah hapte bu si ka cing lo. Laimi hi cawla bantuk si lo na kawng bantuk kan si rua ka ti. Na ki kawng kan lukhong taktak. A caan cun khua hi ka ruat le ziah hme Khrihfa kan sangam ti ka ruah caan tam tuk um. Ma cu cu nanmah bu ah khin kan ti hlei na ka si lo. Keimah te khin ka ruat tawn. Bible ka rel hin ka thinlung a chuak tawn. Mi hi Bible hi le kan zum ma ti le kan zum fawn ko. A hlei kan i Baptist hna cu Bible kan tlaih tliang bak khan Bible si caw. Bible hi kan zum ma ti le kan zuk dih fawn ko. Khrihfa cu na si maw si lo ti hal awk zong khi um ti lo. Asina ziah kan nunnak a langmi a tlawm tuk ee ti ruah lo awk ṭha lo. Hi bu i Pathian lungton cu a har tuk la ti hi ka ruat peng. A caan ahcun Pathian a ṭha tuk i cu tluk i a lung kan tong lo nain thluachuah a kan pek chin lengmang. Thluachuah hi a relrel cawk lo a kan pek. Pathian nih thluachuah a kan pek paoh ahhin a lung kan ton ti hi ruah lo ding a biapi tuk ka ti. Zeicahtiah cun Israel mi hi Bawipa lung an ton caah a khamh hna si bak lo. A dawtnak a vel a ngen tuk caah a khamh hna mi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu zong hin mi tampi nih kan ruah sual lai ti ka phanmi pakhat zei thla si ti cun. Pathian nih cun hi tluk in thluachuah a kan pek tikah hin a lung kan ton ko rua. A zawt hna ka zawt bal lomi kan innchungkhar hna sungzatlaknak ngaihchiatnak thihlonak kan ton bal lomi hi Pathian a lung kan ton ko rua tiah i ruah sual a fawi te. Sungzatlaknak a tongmi, thihlonak a tongmi, fale chimh ngai lomi ti ko sih. Harnak a tongmi tu hna khi kan hei hmuh hna dan ah khin ei annih chung cu khi Pathian an thei lo le si ko la hmete si lo maw? Pumh pei an hman lo cu, thawhlawm pek pei an fel lo cu, thla pei an cam lo cu ti pungsan tein hmu sual hna hlah usih, hmu sual hna hlah usih. Kanmah cio zong hi aw kan tlin ca khin si lo cu, si lo cu. A thi nai sum ca a si rih ti thei hna usih. Bawipa nih kan innchungkhar ah hin a thin aa sum ca tu a si. Kan thawhlawm pek ning a hmaan tuk ca a si lo. Thla kan cam tuk ca zong a si lo. Kan ṭhat tuk ca zong si loin a dawtnak a vel kan cungah a hmunhter ca a si ti hi kan kalpi ding ka duh tuk. Zeicah cun minung cu ahohmanh Bawipa hmai a tlingmi kan um lo. Bawipa hmai ah cun puan chatlek hmanh nan tluk lo tiah Baibal um. Baibal i ummi minung kan santlaih lonak kan chim ahcun a sau tuk lai caah zeitluk in dah a thianghlim lomi le Pathian hmai ah santlai lo kan si kha tam tuk um. Cucaah cun ṭhatnak tuah ka duh zongah Bawipa nangmah ca cun a tling lo ee tiah hlaphuahtu nih an ti. Ṭhatnak he ka tuah la ka ti deuh i sihmanhsehlaw sualnak nih a ka nunnak ah a ka dawi chin lengmang. Minung lei kap in ṭhatnak tuah kan i timhmi kan tuahmi nih hin Bawipa lungton ding a har tuk har tuk. Cu tuah cu te cuti si ne cun kan tuah lam a tuah lo tiin hal awk um nain tuah cu kan tuah peng lai nain cu tuahnak nih cun Bawipa a lawmhter in khamh kan hmu lai maw? Hmu hlah. Na tuahnak le na ṭuannak in si loin a vel a ngan tukmi thawng in cu khamhnak cu kan comi a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Le cucaah cun cu khamhnak chungah khamhnak luh ve ding an zaangfahmi nunnak, thluachuah za an pekmi nunnak kha zei rel lo in ka ti hnga maw? Ningcang lo in ka ti hnga maw? Hmen peng ding ah hin dawtmi nu le pa u le nau hna a si ti lo dok a si ti lo. Ruah ṭhan ve hrimhrim kan hau cang. Hika a ṭhumi kan fanau le nih an hngalh khawh rih lo hmanh ah ziah hme nangmah le keimah nih hin kan hngalh lo. Kum 40 kum 50 pei kan van si thluahmah cang ko hna hi. Pathian zaangfahnak lai thinlung lai sifahnak vialte ing cikcek mi Bawipa nih a kan cawisan a cawi bak a van kan cawi i hi ram ṭha a kan chiahmi hi kan ṭhat ruang si loin hi vialte thluachuah a kan pekmi hi kan ṭhat ruang si loin kan cungah kan chungkhar cungah a thin ai sum caah a si ti kha nolh ṭhan peng ka duhmi a si. Salm 78, 35 khi Salm 78 khi ka uar ngaingai i Baibal caang na uarmi zeizat dah chim ti ahcun ai tel ding si khi. Pathian dawtnak, Pathian vel a ngennak kha ka khan kan hmuh khawh i ka van rel hmanh lai. Annih an hupphengtu hna Pathian a si kha an hun hngalh i a min a khamh annih a khamhtu hna cu cungnung bik a si kha an hun theih. Sihmanhsehlaw an bia cu lih lawngte a si i an chimmi cu hlennak lawngte a si. Amah sinah khan zumh awk tlak loin an um. Amah sin i bia an i kammi kha an zul lo. Ka van rel, ka van rel hnawhchan taktak cu atu ta hi a si. Asinain Pathian cu a mi hna cungah khan zaangfahnak a ngei. An sualnak kha a ngaihthiam hna i a hrawk hna lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thinhun kha vui tampi aa sum i a thinlinh kha vui tampi chuahter loin a um. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Minung an si kha a philh lo i a hung hrang i a lo ṭhanmi thlitu bantuk men an si kha a philh lo. Vui zetzet riamruam hi dek amah kha ramcar chungah khan an doh. Vui zetzet riamruam hi dek a ngeih an chiatter. Atu le atu Pathian kha an hneksak. Atu le atu Israel, Israel mithiang kha a thin an hunter. Kha van ruat hmanh hna usih. Israel mi nih khan vui zetzet remruam dah ramcar chungah khan Pathian a ngeih in chiatter. A thin an hunter. Sihmanhsehlaw kha lio ah khan direct in lehrul cham hna maw? Cham nemmam hlah. An herhmi mana a pek hna. Ni linh tuk caan ah khuadawm pek hna. An herh ning tein lamhruai hna le kum 40 chung ramcar chung nan um nain nan phanat a ṭet lo hi tiah Baibal ah Moses sinah chimmi kan hmuh. Nan ke zong phing lo hi. Zeitluk in dah harnak an tong ko nain a umpi hna. Kha lio ah khan a cung ka van relmi ah khan amah sin i zumh awk tlak lo in an um, a bia an kammi pakhat hmanh an zul lo. A thin an hunter tuk, a ngeih an chiatter tuk. Dan tat hna maw tat rih hna la, tat rih hna la. An cungah hin a thinhunnak a sum bak lai sum. Zeicaah hi hna pawl hi an lung pup tiah van fim tu a si le ka thangṭhat ve tuah hna seh ti duh caah a si. Kha vialte harnak chung in a hruai peng hna nan vuivainak lawngte, dohnak lawngte, Pathian thinhunnak lawngte an tuah ko bu nain Bawipa cu a thinhun kha ai sum. Ka thinhun kha a thinhun kha vui tampi aa sum i a thinhun kha a chuahter lo. Minung an si kha a philh lo i a lo zaumi an si kha a philh lo caah a thin ai sum. Pathian hi dawtmi nulepa unau hna thinhun zong a thiam tuk vemi Pathian si. A lung zong a fak kho tukmi Pathian a si. Amah belte Pathian thinhun ning le minung thinhun ning cu ai lo lo. Pathian cu Pathian sinak kha a nei dih i minung sinak zong a neimi Pathian si caah thinhun kanmah zong kan thinhun bantuk tein thinhun thiam tuk. Lunglawmh kan thiam bantuk lunglawmh lunglawmh zong a thiam tukmi Pathian a si. Aidennak te tu cu hihi a si. Minung cu kan thinhun tuk zong zeihmanh kan tuah kho lo. Pathian cu a thinhun citcet ahcun a duhmi paoh tuah khawh ti kha philh hlah usih. Zaangfah zong a thiam tukmi, zaangfahnak le nawl, zaangfahnak le dawtnak zong a nei tukmi Pathian a si i cu bantuk in thin a thin a hun ahcun a duh paohmi zong dantat khomi Pathian si kha philh hlah usih. Egypt ram chung i ten plague a chuahtermi kha nan theih ko lai. Ten plague zei kan ti hnga? Dantatnak te ko sih. Dantatnak pahra a chuahtermi kha zoh hmanh hna usih. Khuaruahhar a si. Egypt mi hna cung a thinhang i kha thinhunnak vialte Israel mi zong nih siseh, Egypt mi zong nih siseh, Pathian kha khuaruahhar a sinak, ṭihnung a sinak zong kha thei hna seh ti kha a langhtermi a si ti kha Baibal ah Baibal thiam nih an ti. Hi kong te lawng hi thawngṭha ka rak chim bal i cu lio ahcun ṭha tein study ka tuah i a cheukhat nih an timi cu Baibal thiam nih an timi cu Pharaoh siangpahrang a thinlung a hak tukmi kha a lung a khon tuk caah khan Bawipa nih a halmi tuah duh lo a um caah cu ram chungah cun harnak in a hneksak, harnak a tlunter ti an ti. A cheukhat nih cun Egypt ram ummi minung vialte nih khan le Israel mi Egypt ram ummi vialte nih khan Pathian cu khuaruahhar Pathian, zeizong vialte a tuah khotu Pathian, a hrawh zong hrawk khotu Pathian, a remh zong remh khotu Pathian a sinak kha thei hna seh ti a duh caah a tuahmi a si ti an ti. Bible kan rel tik zongah khin a pahnihnak kha keimah zong nih ka dirkamh deuhmi a si. Khrih dawtnak hi a phunphun in ṭhatnak in tuah len zongah theih khawh lo cang ahcun theih thi theih ti lo i cuti i va um dihnak cha cun theihnak ding cah hin Bawipa nih a her a ti caah tuahmi si ko lai ti ka zumh ve. A tuahmi hna hi khuaruahhar a si. Tiva kha thi ah a center. Cu tikah cun Egypt ummi Egypt mi nih khan an ding kho ti lo ai. An khuachung ah tho kha khat lak bak in a van thlah ko. Na mitthlam hei cuang to le ṭih a nun tuk lai ni. Cu lawng hlah uitlak kha van thlah. Lunghmul hna kha van thlah. Khabuk hna kha van thlah. Rial hna kha van thlah le awlokchong vansau in um i an theikung vialte hna, an saṭhil vialte hna kha rial nih cun a den dih hna. Ṭihnungmi thinhunnak kha an cungah cun a thlet hnawh ciammam hna i a hrawh hna. 49 ah khan zeitindah kan hmuh ti cun ṭih a nungmi a thinhunnak kha an cungah a thlet hnawh hna i a hrawktu vancung in a thlah hnawh hna mi nih khan harnak tampi a pek hna. Kha vialte kha vancung in van thlahmi lawng te si. A hrawktu dingah hin thisen, uitlak, khabok, fikfa, rial a van thlak thuahmah. A thin kha aa sum lo i an nunnak zong kha a zuah hna lo. A palei pasarih pariatnak hrawng ta hung si cang mi. Dantatnak pasarih pariatnak hrawng ta hung si cang. A donghnak cun Pathian kha a thin ai sum ti lo i an nunnak zong kha a zuah hna lo. Rai in a thah dih hna. Egypt ram chung i innchungkhar dihlak an fapa upa bik kha a thah dih hna. Khuaruahhar a si ti u. Kha lio ah khan a mak tukmi Pathian, khuaruahhar Pathian sinak cu Egypt ram chung a si ko na khin dakaw a dawt tukmi hna Israel mi kha a ven hna le Israel mi hna umnak zet te ko sih cuka ahcun thisen pakhat luang lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Uitlak zong nih a phan hna lo, fikfa zong nih a phan hna lo, rial zong nih deng hna lo. Kha Egypt ram chungah khan kha vialte a tuah nain a dawtmi cu a huhphenh ṭhiamṭhiam hna i a duh ning paoh in zei paoh tuah khawh a sinak kha ram pakhat chungah a tuah khawh dih ko. A donghnak cun ai sum ti lo caah tiah Baibal kan hmuh. A thin a hung tuk cang. Place pakhat hnu pakhat dantatnak pakhat hnu pakhat a tuah lengmang ko nain an a thlen hlei lo caah a donghnak ahcun a thin ai sum ti lo caah a thah thluahmah cang hna ti kha Baibal kan hmuh. Egypt ram chung i fater vialte thah Pathian thinhun cu ṭihnung tuk, ṭihnung tuk. Pathian hi kan sin hin kan cungah a thin hung hlah sehlaw khi bantuk khi sikapai te dawh tuah khawh ko cu. Zarh khat kha a hau lo, zarh hnih kha a hau lo. Kha a tlun lio ah khan maw caan tampi a kum kum khin a rau lo. Chikkhat te kha vialte tlung dih ko cu te. Rawhral duh ahcun nizan zong thawngṭha tampi ka chim. Thlantlang te hna rawh ti mah chikkhat te si ko. Thlantlang kong rawh hna hi cu a tlawm tuk le kanmah Laimi kan khua kan ram a si caah fak tuk in kan tuar la si. America ah rawhnak tampi um, ramdang ah rawhnak tampi um, li ah hin tornado hrang in a za thong thong a million in a rawk le cucu timh ciammam in aho nih dah rak tuah a si? Pathian khuakhan mi lawng te si. Hohmanh nih control khawh lomi chung lawng te kan nung. A thinhunnak he ai sum cah hin ni ni caan ah kan him cio mi si ko hnga lo maw? Ruat hmanh hna usih. I sum hlah sel mu Israel mi hna, sorry, Egypt mi hna kha a thin ai sum ti lo ca dawh kha vialte harnak a pek hna a donghnak ah cun nunnak lak tiang in harnak an rak ton ko kha philh hlah usih. Cucaah cun Bawipa nih nunnak caan tawite a kan pekmi ah hin Bawipa a lawmhter ve tu, a thangṭhat ve tu, a sunparnak pe ve tu dingah sermi kan si hi tuchun ah hin fak piin ruat ṭhan hna usih ti sawm kan duh hna. Zeiruang ah dah Israel mi kha khatluk in Pathian nih Egypt ram i harnak a tlunter lio ko zong khan a huhphenh peng hna. A thimmi miphun an rak si caah a si. Sihmanhsehlaw an tlau lengmang, an tlau lengmang tikah khan tlau thai ding a duh lo caah khatluk in harnak chung zong a van khamh ṭhanmi hna nih khan ka hmu hna seh, ka thangṭhat hna seh ti kha a duh caah a van tuahmi a si. Zeitluk in dah Pathian nih a mi hna nih ka thangṭhat hna seh ti a duh ti ahcun Salm 40 le Salm 148 khin tampi kan hmuh. A Bible kan rel cu a sau deuh lai caah zeitluk in dah thangṭhat a duh ti ahcun nunnak a neimi minung lawng hmanh si loin nunnak a nei lomi minung le fingtlang vialte zong nih ka thangṭhat tuah u tiah a ti. Tuchun i Bible kan van relmi tete zong khan si ko. Nunnak a neimi he nunnak nei lomi he fing le tlang vialte hna Bawipa cu thangṭhat tuah u. Zeizong vialte nih khan Bawipa kha thangṭhat hna seh law sunparnak pe dih hna seh ti khi si. 148 kha kan rel ahcun nan hmuh dih ko lai. Ni le thlapa hna amah cu thangṭhat tuah u. A ceumi arfi hna amah cu thangṭhat tuah u. Vansang bik i ummi amah cu thangṭhat tuah u. Vawlei ummi, vawlei tang ummi vialte hna zong nih Bawipa min cu thangṭhat dih ko hna seh. A tanglei a van timi cu fing le tlang hna, thingthei kung le tupi hna amah cu thangṭhat u. Saram vialte hna, innzuat saṭhil vialte hna, ramlak salam, saram hna, a pawn a lawnmi va vialte hna nan dihlak in amah cu thangṭhat u. Siangpahrang vialte hna, mi vialte hna, uktu bawi vialte hna, amah cu thangṭhat u. Tlangval le ngaknu hna, tar le ngakchia vialte hna, amah cu thangṭhat u. Tar le no le ngakchia vialte hna, amah cu thangṭhat u. An dihlak in Bawipa min cu thangṭhat hna seh. A min cu min dang vialte nakin a ngan deuh. Sunparnak nih amah Sunparnak nih van le vawlei a lawmh i a miphun vialte nih amah cu thangṭhat hna seh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah thangṭhat na sunparnak pek a duh ti cu Baibal fiang tuk in an hmuh lai. Salm khi rel u la donghnak lei paohpaoh khi cu thangṭhatnak kong lawng te cu si. 148 li kua sawm nga nga khat ti bantuk. Minung kan nunnak hrimhrim ah hin Pathian nak in midang kha a hlei i va cawisan ding an um lo zia le sunparnak pek ding an um lo zia kha fiang tuk an langhter. Mark a zawn te hin van langhter ka duhmi zei si ti ahcun Pathian thangṭhat hi vui tampi ahcun pastor rian lawng hna kan ruah. Hruaitu Khrihfa upa nupa rian lawng hna kan ruah nain dawtmi nulepa unau hna a si lo dawk aw. Bawipa thangṭhat pek le thang sunparnak pek le thangṭhat cu zumtu vialte kan rian si i zum lotu le nunnak nei lomi hmanh nih khan ka thangṭhat dih hna seh ti a duh tikah hin tuchun a ṭhumi vialte hi aho hmanh kan luat lo dawkaw. Online in a kan hrawmtu vialte zong aho hmanh kan luat lo dawkaw. Kan i ruahnak ahcun bawi hna nih cun zarhpini zing fel tuk pumh cu a zohchia hna kan ruah men lai. Bawi pipi nih siangpahrang pipi nih naruk ni zan hna pumh nu pumh hna mi nih vai pumh thulh thalh khi a zohchia in kan ruat men lai nain Baibal nih cun siangpahrang zong nih ka thangṭhat hna seh a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Siangpahrang zong nih i khut bil ve ding si ko. Vawlei siangpahrang a sinak kha van siangpahrang a simi kha a zei ti hmanh a tluk kho lo, tluk kho lo. Cu siangpahrang a sinak zong nih khan a thangṭhat ve ding kha a si. Cucaah cun David siangpahrang pa kha ai fiang tuk le maw Bawipa ka nunnak cu thangṭhat tuah. Hi sinak na ka pekmi vialte hna hi keimah tein ka tuah khawhmi zeihmanh um lo ee. Siangpahrang ka sinak zong nangmah thawng a si i hi vialte rumnak na ka pekmi zong nangmah thawng a si caah kan nunnak dihlak in Bawipa nangmah cu kan thangṭhat ko lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ai fiangmi hna nun ah cun bawi sinak zong um lo, mirum milian ngan sinak zong um lo, siangpahrang sinak zong um lo. Bawipa cu an sining dal an rak thangṭhat ko, an rak thangṭhat ko. Tuchun ah sinak, rumnak, cawnnak sang nawn te kan neihmi nih khin kan dawn hrimhrim hlah seh. Kan i vawlei fimnak, kan rumnak te hna hi cu Bawipa mithmuh a niam tukmi lawng te an si. A caah mit ṭhep thil lawng te an si caah i rinh tuk sual hlah usih ti kha sawm kan duh hna. Cu lawng hlah, tar hna, kan upa cang ti awk a ṭha lo. A ṭuan hmanh kan ṭuan khawh ti lo ah a thangṭhat cu nunnak kan neih chung paoh cu thangṭhat ko hna usih. Ka upa cang tiah bia an phak duh lo le phak timh lo zong um hlah usih. Nunnak thaw kan neih chung cu thangṭhat ko hna usih. Kan bu zong hi nu bu pawl thazaang ka pek peng hna. Upa upa deuh kan nu le kha an um ve caah a caan ahcun kan vale nih a kan thlauh an ti. Thlauh nai sai hna hlah u, thlauh hna hlah u. Thangṭhat hna seh. Zei pipa an ṭuan khawh ti ṭung lai lo. Volunteer ngai zong zei an tuah khawh ding um ti ṭung lo. Annih ca Pathian rian an ṭuannak a ngan bik cu thangṭhat an si ko cu ka ti peng. Ruat hmanh hna usih. Pathian ca khin zeidah kan ṭuan cio? A thangṭhat hna cu aw a fawi tuk ko cu takte ti cun. Special in rianṭuantu pastor thok in ṭuanvo pek nih arrangement an tuah cia dih le special ṭhu den an kan chiah piak le kan ra. A dawh dawh in Bawipa an thangṭhatmi kan ngai. Thawngṭha an kan hrawmh. Mi hmanh kan huam lo cu zeitin hme Pathian lung cu aa lawmh la. Aa lawm bal la lo. A thin ai sum ca tu a si ko la ti kha ka ruat peng. Culawng hla ngakchia zong nih ka thangṭhat hna seh. Mino zong nih ka thangṭhat hna seh. Anmah le an sining cio in ahohmanh khi kan luat lo eh. Kan luat lo. Bawipa thangṭhat ding anih cu a dam lo le ti um ko seh ti awk ṭha lo. A ngakchia tuk um ko seh ti awk ṭha lo. A tar tuk zong um ko seh ti awk ṭha lo. A bawi tuk um ko seh nih cu sangpum cun um ko seh ti awk kan ṭha lo. Kan dihlak an Bawipa thangṭhat ding ah sermi kan si. Serhnawh chan kan sinak te hi amah thangṭhatnak pe ding, sunparnak pe ding ah sermi kan si kha tuchun ah philh hlah usih. Serhnawh chan na sinak hi thil dang nih a dawn khan tuk sual ma? Kan caan hi zeidang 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 nih a la tuk sual ma? Kan chawva hna hi vawlei thilri nih a la tuk sual maw? Kan nunnak ah biapi tein Bawipa thangṭhat ding le Pathian nih nunnak caan tawi te a kan hlenhmi ah kan chawva hna zong in Bawipa thangṭhat ding hi tuchun ah hin sawm kan duhmi hna a si. Bawipa nih a kan dawt tuk i nunnak a kan hlenh, a kan hlenh rih ko lai, a kan hlenh rih ko lai. Bawipa a lawmhtertu si ve hna usih. Bawipa a ngaihchiattertu, a lungfahtertu si ti loin tuchun ni thawk in Bawipa thangṭhatnak hmun ra kho lomi zong nih khuaruahhar in kan nunnak ah Bawipa nih sersiam sehlaw van ra cang hna usih. Bia an Sunday ti lawng si ti loin kan umnak hmun ra hna usih law Bawipa nih a kan serpiakmi ni hna hi lunglawm thanuam te amah thangṭhatnak hmang ko hna usih. Serhnawh chan kan sinak hi amah thangṭhattu ding, sunparnak petu ding, lawmhnak petu ding ah serhnawh chan kan si. Tuchun i thawngṭha kan chimmi Bawipa nih a ṭha ti cun kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh.